Nyama bwa banya suwane te esoke-esoke ndumbu ndenge ninga so na disole kongongo la motabe na mae ambo asawa aleya eyabe ubolone na ndabwango. Ambo asawa boteya na manfe na te na okampo abasengedi bandolo ba elimba dikalo ya loba bedi. Abinyo bese lokotome boso bwa jenela nyule kong la dikalo TV. Mbowa loba bedi na sangwa onyamboa wonjamuna loba bedi. Tete pisa ndumba kinya maso. Jongola bambambe di matube ewuda longe ba masoma owa bunyaba bwa. Eyanga yeso nde mayambe mbowa sawa ninka nune mona monda buki nune. Nde elombo ete na pi epola su yende na teitei. Oweni oyene kombo ye na bane na bane bamana neno osuane biso to iso na ton la umadi benoi. Miye mitombi mitande mapenda makosa na tripoint na iwaiwa. Mini mawenge mande mapenda sanja na kaba. Obata petembi kakasa banyai na nyai. Kaba ba iyo isi memba bepe sanja batete yini boto kola. Pende lange emanongo epolo omboa nyese. Bane bajasabwele myunda mabu bisope leka bisomomene ngeya bebokedi bamu waso mwa jabwelela bese. Epe pambolo emabela be na elema mbongo na Banque Mondiale. Etele ekwema jongwanela bana bamaweke miano matelela miyo nde basi bene ndoko. Ye pe pambolo etele so mombe mawo omboa sunya douala emengele bese. Amboa sawa osidia sombusa abana basawa binyo pe katange ya jombe di matela mebese. Tom tom losi yanga iso na jongwane ibanja na son amatika tende obuka tolambu. Bweseke ngai bolo jabwele ngabosube kumba nga jasolisanela bese. Babemba toyi basenge so elange openda kaba na sanja to nyesanela miano unyola jabwelela mona mote. Isududu mona nje moto atondi no nde emabwe mo mutondo mwa mwasue ngubwa nyama atimbi miyamba. Loba bedi oboso, loba bedi omulema, mbowa sawa nyese, londo na selele.